السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلق الإنسان وكرمه وعلمه من البيان ما لم يعلم، فسبحان الذي لا تقصى امتنانه باللسان ولا بالقلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وأنار الطريق وأبان السبيل، وترك أمتي على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أبليان أولم كزيكم ديني يا الله سبحانه وتعالى ndi ande ndugu mutamanda iyi Allah tabaraka wa taala kamba kamtendere umene amagwanilitsa paife tsiku ndi tsiku. Abale anga olemekezeka mdini ya Allah subhanahu wa taala nditu iye nda amene ali woyeneleka kutamandidwa mu nthawi ina iliyonse, kamba kuti palibe mwina chilichonse mwazolengedwa chimene chikhoza kuwanitsa kupanga zomwe iye Allah subhanahu wa ta'ala amapanga. Madalitso ndi mtendere zipite kwa mtumiki wake womaliza Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, akubanja kwake, masahaba ake ndi wina aliyense amene akutsata chiphunzitso chake cha mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallama mpaka na tsiku la Kiyama insha Allah. Mu nthawi ino abale anga olemekezeka mdini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiloleni kuti ndikukumbutseni pang'ono nkhani ya ni'matullah, mtendere wa Allah subhanahu wa ta'ala. Monga mmene ndafotokozera kale koyamba kunena kuti ndikuyeneka kumutamanda iye Allah subhanahu wa ta'ala kamba ka mtendere wake umene amakhala akukwaniritsa paife nthawi ndi nthawi, tsiku ndi tsiku. Iye Allah subhanahu wa ta'ala أوفتقز من القرآن يا كيولمكزيكا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كننا قوتي وإن تعدوا على نعمة الله لا تقصوها. nditudi inu mutadimu kale nayamba kuwelenga tamtendele wa Allah subhanahu wa ta'ala simungati kutelo. Abale anawelegezeka mdini ya Allah subhanahu wa ta'ala nditudi inu ndine tidadidi kale nayamba kuwelenga mtendele wa Allah subhanahu wa ta'ala umene wakwanilitsa paife. Wallahi thumma tallahi sitingati kutelo. Abale anawelegezeka mdini ya Allah subhanahu wa ta'ala tauna ni inu ndine Allah subhanahu wa ta'ala watipatsa manja, watipatsa maso, watipatsa miyendo, watipatsa vakamwa, watipatsa lilime, watipatsa mphuno, kudzera mu zonse zimene Allah subhanahu wa ta'ala watipatsa. Inu ndine tikutha kugwiritsa ntchito bwinobwino popanda vuto lina lililonse. Abale anga olemekezeka mdini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo pali ena mwa ife amene Allah subhanahu wa ta'ala anawapatsa mavuto mkalengedwe kawo, ali olumala, ena alibe manja, ena alibe miyendo, ena alibe maso, ena ali nazo zimenezi koma kuti sizimagwira ntchito. Yani ali ndi manja koma sanatha kutakataka manja kugwiritsa ntchito ngati mmene timagwiritsira ine. Ali ndi maso koma maso samatha kuona ngati mmene tikuonera ine ndi. Ena ali ndi miyendo koma ndi miyendo samatha kuyenda mmene ngati tikuyendera ine ndi. Abale anga olemekezeka mdini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndi chifukwa chiyani inu ndine sitikufuna kumuyamika Allah subhanahu wa ta'ala?
bali anga ulemegezeka mdini Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala wafotokoza muayayina ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim kunena kuti wa fi anfusikum afala tubsirun, kodi inu anthu ndizo mwamuli nazo kodi simukuziona? Kodi abali anga ulemegezeka mdini Allah subhanahu wa ta'ala mtendele umene Allah subhanahu wa ta'ala watibatsawu inu ndine sitikuona. Kodi ukanakhala ngati Allah subhanahu wa ta'ala anatiuza kuti inu ndine tizilipira muzida zonse zimene Allah subhanahu wa ta'ala anatipatsa zomwe tikugwiritsa ntchito inu ndine mwaulere, kukanakhala ngati Allah subhanahu wa ta'ala anatiuza kuti tizilipira, kodi inu ndine tikanakwanitsa kutero? Abale anga ulemegezeka mdini Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi thumma tallahi sitingakwanitsa kutero, wallahi sitikanakwaniza kutelo. Nanga ndichifukwa chiyani inu ndine Allah subhanahu wa ta'ala watipatsa ziwalo zonse izi tikutagwiritsa ntchito bwino, tikumapita kukagwira ntchito tikupeza mariziki osiyana-siyana, koma kudandaula osasiya, koma ine ndili pa mavuto, koma ine ndili kuvutika. Abale anga ulemegezeka mdini Allah subhanahu wa ta'ala, tikuvutika chiyani? Tikuvutika chiyani inu ndine? Kutipeza nzathu amene ali ovutika, amene ali olumala kuzatipempha, ndi pamene tikuti chokani apa, ine ndiye system yanu imene. Ine ndili ndi mavuto akulu kuposa amene muli nawe, subhanallah. Abale anga ulemegezeka mdini Allah subhanahu wa ta'ala, kodi tikuganiza kuti inu ndine Allah subhanahu wa ta'ala sakutiona? Kodi inu ndine tikuziganizira kuti tsiku limene Allah subhanahu wa ta'ala tikakumana, kodi tikuziganizira kuti kwa Allah subhanahu wa ta'ala ife tikakhala malo otani? Abale anga ulemegezeka mdini Allah subhanahu wa ta'ala, tatiye inu ndine tikhale anthu oyamika mtendere wa Allah subhanahu wa ta'ala, monga mmene mwini wake Allah subhanahu wa ta'ala wafotokozera mu Qur'ani yake ulemegezeka. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم kunena kuti wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sono kamba gamtendele umene Allah subhanahu wa ta'ala wawuwanilitsira uwu, iwe munthu ukhale sopano wowulongosola, tawulongosola mtendele umene Allah subhanahu wa ta'ala wawuwanilitsira uwu poyamika zimene Allah subhanahu wa ta'ala akukupangira. Abale anga ulemegezeka mdini Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala wazichemerera mu Qur'ani yake ulemegezeka kunena kuti ndithudi ife tamulenga munthu kalengedwe kamene kali kabwino. Allah subhanahu wa ta'ala anatilenga mkalengedwe kamene kali kabwino, koma chifukwa chiyani inu ndine sitikufuna kumuyamika Allah subhanahu wa ta'ala? Alam ya'lam anna Allah yara, kodi anthu osakudziwa kuti zimene akupangaza Allah subhanahu wa ta'ala akuziona? Kodi inu ndine sitikudziwa kuti zimene tikupangaza Allah subhanahu wa ta'ala akuziona? Abale anga ulemegezeka mdini Allah subhanahu wa ta'ala, tidziwe tikunena kuti tsiku tulilipo limene tibwerere kwa Allah subhanahu wa ta'ala, komanso sizokayikitsa iyayi. Pamene Allah subhanahu wa ta'ala wafotokoza mu Qur'ani yake yolemekezeka kumuuza mtumiki sallallahu alayhi wasallam بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم kunena kuti innaka mayyit wa innahum lamayyitun, kuti ndithudi iwe mtumiki sallallahu alaihi wasallam iwe ndi maliro, komanso anthu wonso adzamwalira. Abale anga ulemegezeka mdini Allah subhanahu wa ta'ala, ndithudi ngati Allah subhanahu wa ta'ala anamuuza mtumiki sallallahu alaihi wasallam kutelo, ndipo mtumiki sallallahu alaihi wasallam lero lino tikumafotokoza ngati past tense kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam anatisiya. Zili bwanji kwa inu ndi ine amene
sitili anthu olemekezeka ngati mmene analili mtumiki Muhammadin